Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaweta kana ene nthĩ maina ndĩi ya kũmũsakũa President William Ruto kwa tamu wa kelĩ mwakanĩ ũkĩte, aikathĩĩa mawalany'o maseo ma silikalĩ ya President Ruto ma kwaĩlya mĩkalĩle ya Kenya. Aineena na ene nthĩ ala mevikĩte mũsyĩ kwake kaũntĩnĩ ya Tharaka Nithi, Kindiki nĩwavũthĩĩsye ũteti wa ngalĩko ya ũlei, aiweta kana ĩtina wa President Ruto nĩwe ũkoseleela kamũtĩ ka ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya, na vala waweta kana ngalĩko ya ũlei ndĩ na ũtonyi wa kũkwata ũtongoi, vala ĩngĩ wakany'a atongoi ma ũlei ĩũlũ wa kũete nduuthĩ mathikonĩ ma ũla ũnaĩ mũyumbe wa Olkalau, David Kiaraho. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Kithure Kindiki aineena na ene nthĩ ala memũthokete kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Maara kĩla kĩ kaũntĩnĩ ya Tharaka Nithi, nĩwathingĩlĩla kana ene nthĩ va nthĩ ya Kenya makamũtũnga President William Ruto kĩvĩlanĩ kya ũpresident matekũvenia, nũndũ nũthũkũmĩte na ena mĩvango mĩseo ya maendeeo kwa Akenya. Next year, we have no option next year. Hatuna option next year. We must re-elect President William Ruto. Yes. We have no option. Yes. Ũkũlya? We have zero option. Mũnini ũũ wa president nĩwavũthĩĩsya ũtonyi wa ngalĩko ya ũlei kũsindana na President William Ruto ũnyuvaninĩ ũkĩte, na vala waasya kana meamba kũthimana na ũlei vinya nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnini ũla ũkatwaiwa kĩlĩonĩ mbunge kya Olkalau kaũntĩnĩ ya Nyandarua, mwanya ũla ũnatiiwe wĩ mũthei ĩtina wa mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kĩĩ, David Kiarao, kũtiwa nĩ thayũ. Uliona huyo mtu saa hii anaturingia hapa vile ni mtu mkubwa. Si alikuwa sijui DO huko anaiba chakula ya relief, sijui nini. Sa small-minded person, mtu ako na akili kidogo. Saa hii sasa anatuvuruga hapa. Na nimemwambia wachane na mimi. Sijaanzana na yeye. Anijui. Huyo mtu I will embarrass him. Alikuja na hiyo kifua pale mbele, no. Nge, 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 nge. Oh, who is this? Huyu sasa ni nani? Nikamnyorosha, ni kweli si kweli? Ngojeni. Ngojeni, iko by-election inakuja Olkalau, Nyandarua. Tutakutana na huyo mwanaume hapo Nyandarua. I am telling you. I will, mimi nangojea tukutane na huyo mwanaume. Na hiyo kifua yake anajipiga. Kavindanĩ kau, Kindiki nĩwakũlya ene nthĩ kuma Tharaka Nithi methwe na ũmĩĩsyo kavindanĩ kala ũendee na ũvangĩthya ũndũ meũvikĩwa nĩ maendeeo. So, I want to see from the housing fund, affordable housing projects, markets projects, hostels for students. I want Tharaka Nithi to aim at between 30 and 40 billion shillings in this county. Nithi Bridge, we have the money, we have the contractor. Mambo ya National Land Commission, absence of commissioners also took us a bit of time. Now we have a commission in place. Now we have a design in place. The economy was also not okay. The economy could not afford building a single road, building a bridge of that nature. Now every factor is in place, the commission is in place, the design is agreed, and we have the money. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ.